Moras ISPA domina iha postu Laleia, munisípiu Manatuto. Hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Setembru tinan 2024, Sentru Saúde Laleia Manatuto rejista pasiente moras ISPA ho porsentu 36, diarreia simples ho besik porsentu 5, no pneumonia porsentu 1. Xefe Sentru Saúde Laleia, Domingas da Costa Freitas hateten, moras hirak-ne'e domina iha postu Laleia kauza husi rai-rahun no konsumu ai-han ne'ebé la ijiene. Husi Janeiru to'o Setembru ne'e, 2024, iha ne'e moras oin lima ne'ebé ke aas iha Sentru Saúde Laleia. Ne'e mak primeiru iha dehan ISPA, iha ne'e iha 1430. Iha tuir fali mai diarreia simples mak 193, i pneumonia ne'ebé labarik sira husi 0 to'o tinan 5, ne'e maka 43. Depois asidente tráfiku ne'e mak iha ne'e, hanesan asidente tráfiku hanesan monu motór, kareta xoke, monu saida ne'e mak iha 51. Tanba ami iha estrada, besik estrada, entaun ne'e kauza husi rai-rahun, i mós tempu udan labarik sira maka ko'alia la saida, entaun sira inan sira lori mai fó atensaun ba, entaun labarik sira halimar ho udan-been, entaun buat hanesan ne'e. Ne'e mak hodi akuza ba labarik sira husi me'ar, i buat sira ne'ebé ke maka ne'e. Ba diarreia labarik sira hanesan konsumu ai-han sira ne'ebé ke la ijiene. Sentru Saúde Laleia mós presiza ambulánsia multifunsaun ida tan, hodi apoiu servisu tanba postu Laleia iha de'it ambulánsia ida. I mós be ami ne'e mós iha ambulánsia ida hodi atende ba moras sira-ne'e, karik ke postu saúde maka presiza mós ami sempre iha atende ne'ebá tanba ambulánsia ida, ami karik ke ambulánsia ida ne'e maka atende ne'ebá lori sai moras ba iha Sabá, iha nasionál ne'ebá, entaun ami husu ajuda fali ba SNAEM husi Manatuto, sempre sei ami ajuda no. Kuandu sei ita haree ba iha andamentu, ba refere, moras sira ne'ebé ke refere, ami presiza se karik bele, governu bele atende ba ami, ami mós presiza ambulánsia ida bele multifunsaun, sin. Karik bele se lae mós hanesan haree ba iha andamentu sira-ne'e, tanba ita kuandu atu presiza iha ne'e kuandu asidente, iha moras ne'ebé emerjente grave, ita presiza, karik rua-rua, ita bele atu hamutuk iha ambulánsia. Kona-ba ai-moruk iha Sentru Saúde Laleia, iha estok ne'ebé sufisiente hela, hodi atende ba pasiente sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.